subscribe, nyalakan notifikasi. Halo teman-teman, kembali lagi di channel Dr. Mom. Di video kali ini aku akan mereview tentang Chemo-Fetal Doppler, sebuah alat untuk mendeteksi detak jantung janin. Alat ini dapat mendeteksi denyut jantung janin sejak usia kehamilan 16 minggu. Aku akan jelasin detail alat, fitur-fitur, dan cara penggunaannya. So, stay tune ya. Oke, sekarang aku mau langsung review alatnya. Aku beli ini di Shopee, harganya sekitar 600.000. Dalam satu paket itu udah include sertifikat, brosur, guideline, kemudian ada kabelnya, prop, terus ada alatnya. Oh iya, dapat free ultrasound gel juga. Ini untuk deskripsi produknya ya. Jadi kecil, bisa dipegang sama tangan kayak gini, dan ini ringan, mudah dibawa kemana-mana. Terus untuk bagian-bagiannya di sini ada lubang untuk dengerin pakai headset. Jadi kalau misalkan teman-teman pengen dengerin suaranya pakai headset, bisa dimasukin ke sini, ke lubang ini. Terus di sini ada bagian untuk nyambungin ke propnya. Nanti pakai kabel ini disambungin ke sini, atau bisa juga untuk ngecas lewat sini. Terus ini ada speaker, ini untuk speakernya. Ini untuk tempat baterainya pakai A3. Untuk tombol-tombolnya, yang pertama di sini ada tombol power atau on off. Untuk nyalain kita pencet. Nah, di sini udah nyala ya. Terus selain ada tombol ini juga ada tombol untuk pengatur volume di sebelah sini. Ini kalau misalkan mau dibesarin, kalau mau dikecilin pakai yang ini. Setelah itu ada juga tombol playback di bagian sini. Jadi kalau misalnya kita mau melihat rekaman denyut jantung yang sebelum-sebelumnya, kita bisa pencet tombol yang ini. Terus yang di atas yang terakhir ini ada tombol fungsi. Jadi kalau misalkan kita mau nge-save denyut jantung yang sedang kita dengerin itu, kita bisa tekan tombol ini. Gitu. Jadi nanti kalau misalnya kita nge-save denyut jantung, itu bisa sampai 10 memori maksimal. Gitu. Sekarang kita akan lihat cara penggunaannya. Yang pertama, sebelum penggunaan, kabel USB-nya ini harus dihubungin sama propnya dulu. Ini propnya, terus dihubungin sama kabel USB-nya. Kalau udah nyambung, nanti kabel yang ini dihubungin juga ke lubang yang ini. Udah tersambung seperti ini, lalu ditekan tombol on off nya selama kira-kira 1 detik. Nah, kalau udah ketemu 3 garis kayak gini, nah ini nanti kita tinggal menentukan posisi janin.
Ini 6 tuh maksudnya volume ya, volumenya bisa dikecilin, paling kecil 1, 0 maksudnya, paling maksimal 6. Kalau 0 tuh nggak kedengeran sama sekali. Temukan posisi janin. Yang pertama, diraba janin dengan tangan, terus cari arah yang terbaik untuk memeriksa jantung janin. Setelah itu, oleskan gel atau minyak secukupnya ke pelat muka dari prop. Secukupnya aja. Letakkan prop di atas perut dan cari posisi yang tepat sampai menemukan detak jantung janin. Jika frekuensi di bawah 100, kemungkinan kita mendeteksi detak dari pembuluh darah kita sendiri. Normalnya detak jantung janin akan terdeteksi antara 120 hingga 160. Setelah itu, letakkan pelat muka ini dalam posisi yang terbaik untuk mendeteksi denyut jantung janin. Atur propnya supaya dapat sinyal audio yang optimal dan menyesuaikan sudut prop juga. Terus nanti atur volumenya sesuai kebutuhan. Ini aku cari ke perutku sendiri ya teman-teman. Nah, di sini muncul ya denyut jantungnya itu sekitar kira-kira 150-an, 154 rentangnya. Kalau mau kita kerasin bisa tekan atasnya lagi. Nah, terus kalau mau kita save itu tinggal ditekan yang ini. Denyut jantungnya alhamdulillah normal dalam kisaran 100, masih di 150. Dan gitu aja sih. Lalu kalau kita mau dengerin mau lihat memori yang sebelumnya denyut jantungnya, kita bisa tekan yang ini untuk playback. Nah, ini muncul ya tadi denyut jantung yang udah kita save sebelumnya 157. Nah, dia nanti akan hilang sendiri sih kalau 5 detik. Setelah 5 detik si playbacknya ini nanti dia akan hilang sendiri, jadi cuma 5 detik aja. 157, nanti dia balik lagi ke sini. Itu dia tadi video unboxing dan cara pakai Kimo Fetal Doppler. Secara umum Fetal Doppler ini kualitasnya oke dan enak banget buat ngedengerin detak jantung janin. Pemakaiannya mudah dan alatnya kecil, simple, dan enak untuk dibawa kemana-mana. Propnya sensitif untuk ngedengerin detak jantung, dan selain itu baterainya juga awet. Terus bisa nyimpen sampai 10 memori detak jantung janin. Dan alatnya juga akan mati otomatis kalau 2 menit nggak dipakai. Fetal Doppler biasa digunakan oleh tenaga medis untuk mengetahui kesehatan janin di dalam rahim. Detak jantung yang terlalu rendah atau tinggi membutuhkan penanganan lebih lanjut. Ibu hamil di rumah dianjurkan untuk selalu menghitung gerakan janin. Sebaiknya menemukan minimal 6 gerakan dalam 2 jam. Jika adanya penurunan, harus segera kontrol. Jika ibu hamil ingin menggunakan Fetal Doppler sendiri di rumah, pastikan tetap rutin ANC dan tetap pantau gerakan janin secara berkala. Jangan mengandalkan hanya dari Fetal Doppler. Dan jangan menunda untuk kontrol apabila merasa ada penurunan gerakan janin. Sekian video aku kali ini, semoga bermanfaat. Buat teman-teman yang ingin bertanya, silahkan tinggalkan komen di kolom komentar. Oh iya, jangan lupa dukung channel aku ya dengan cara like, subscribe, dan nyalakan notifikasinya. Jangan lupa like, subscribe, nyalakan notifikasi.